abagusiba mintu asemwabeta abakena banene mbia muno nenda soko ngali bagalindiria bene buno gendereta konga butambe eikia seiki na koletero murubiri bwo basemya no mugambi mbiro nincho mino mugambi mbiro lero igo nabuga nkwanere abasacha balia bakona kubisa kisiri abakungu babo omukungu ogonyomete nyomba omukungu ikaransire omukungu okorete nyange usota korete nyangi bwanchiro menyire oinoro musani ogomotangani na ndo gwente kumwancha gwetani na kumate kisiri chiago chiricheme mono bono yamanye konyolekana ng'abasacha balero omusacha nale chusiga nabuganda yatumurubiri oyo asenje omusacha oyomo chusi onontwa esenje kona goteya abasacha chiri kisiri chiaye abakungu bali baisiko kisiri chiaye atali goteya mokayo lyanyomire anyomete omukungu kwa munyomire kwa rere ng'obeire omukungu na mukungu tuli okumunyomonya ko mokolinga na matemo ko mokolinga tigara amenya myaka 20-30 maja ko mati ebintu ngokora ko gokora investments tebi mukago nere mokwebisimo oburangeti omo onero musani number 1 abasacha babande bonsi pyo ko genda kwana ko bagorera marusi kalia mwana goite biriero ngabeka chingeni je araro bekerale chumbyo bekerange okore gento geto buno bochinga na ndo boliri bwo igoromono tebi mukago chisiri chiyokora mukago karo musani number 1 una natebire nere mukubisi burangeti omo onye gotete kugura gusina kalema asigete motebyo mukungu obo besa mbure na nyorere bokego gaiga akinkwale gwancha togenda tuligyo bombole masigete tugore egero tigana yako na gwakana chirenti cyabanyene egente kyo mukungu gawo gwancha mono na ndo manyanga ki ndoche mono musacho one na value to musacho one na nyigende tenga ki na botogo kole bintamu lakini bona yekwemuka umukungu omobege tukubwanga ki no muntu likango bege to pageti asigete bwo gotoli gotenena una gweka nyomba ega yongali ikanga wasoki na immediately ukominyoka ukubugane bagoli yango mulike berali gigirige tieke karatireri inkyo tawe karanse bwo gotengeki ubeke kinyonga nse chike ukampe na mukao ega na kwa nyomete wati go musubati akona kwibulinga ona nyomete bano gocho muchyo no musacho nyomete taigo ntebikende wacha no ndagira aho kubekeranze kwali bwango kwasoka kwagenda uchabu esengencho utamokole tyu musani number 1 kwa moteji siri nginale terombuka no lero nyukwanerega ogo sanginga omuntu bura bana chusiga iga akaenda akaguru akabolemo akajya akagora cyomba akabeka asegete akabeka chimbuli asegete akamanya guchaka techira fiki omuntu ipati mbaya karasirete abantu bamugete goro bali chibira fiki chiri cyane bakanda bakaonia kabole mokali ekara mukungu tamanye tamwe kinga bintu by'abantu ngaze biberete anje timaidi mwaze bakamanya kundo orucho omuntu tatebe timukaya na kwata kole masigete bakamanya koni buli muboli bakaona lichobe bakanekere wano mukunga cha kutaboboka abantu tugiti tukalie byara tokolome byara ngabaminta abantu bali abarominta igonki nabugante abengeringa kim anda bakungu abagusina abantu bechogete nande nabakungu kanyomiru amaitenga nje mukanyarebe period bintu binde tabwati menyegera ocha una basubati abali muino gaiga kuzo boyo ndi muino ga muina meme kinyombe chinde muina to gukwana ne munyi gwetendere aino mukwananya gukwana mono bali ba kumanyanga wagachire chigoro babitini asegete obekire chomba asegete nabwate gali para wana murusio mutengoli otengoli go musaja gochabugo otigara na maliali nanta kwenya leta seino nando yaira so muina alia abo muina iga chikasi ni cheto ngokwane igonki nabugante bya basaja bali bagusi omukungu kwa nyomete muamaskani naende muanche naende mote bichisiri cheme mono omukungu yekara kwa nyomete kwa munyete mubwatirane mukini abanamo mosomi abanamo naende mukole investment yamu abakungu abasubati umeta baguzimba bali mangaya mono bakonya koragaragera ofio bintu para batagetoba ire Mombasa beach bakikona ko onchokana na babegete bisene byenge banya gukoba koba ni kinyonga alia kuna kwa kopali abana abasubati abagusi naraba itonire naraba kona naraba unenkiri emyaka yaerire menge sana kuna gokoro obotukibwa abana abasubati abagusi kanyomiru onyomiru igama etenga keriage como sacho nareta na kitokoli keriage kembwate na kitokoli bono rindi no basacha ngimoko bera matimbo watebi mukao ngaki chibe sambwate baba ngendongo china kora para aria neke tako bisomo kungu nonyega si okora tamanyeti era gokora gwachwa nukir wacha mabe na mabere tiritobu na bintu binde tokote yo mukungu igasingo kora neye umukungu manyata nyakomenya ne chimbanga ki ekene criminal kia nyomete mekora menyete nero tebyo musubati ngaki yana ko genda iga injengo genda na chikunya gokora ABCD na kingora dire ndagera nyumba atwali abana abatubarendamo igwe ngane muamurero yarenge ne ringa kim abasubati abaguzi basikwe
sikenywa omo yao tebi mukago nero musani number 1 motebi nkio gokora asa mangana yokuya gacha inwe asinwe tako motreat bune option yani nga to mobeko oronge kebeke ronga naenda ama kwaru ya moja mwanya gutwara siko garia na rogo sangia ma investment chia obuya wetani mukago oria abantu base ino bamanyete nande takuna gutuma kuru na aria gukwa nyombere musubati mote ibono naye mutuna maega timbo ationde tiatorera abana banyasa atoire gusumwana nyasa atoete tiatomborere egere tukini na intugesa kuyaito nande mole nda bible baino bible pande zote takurubelia ngo jisendi sobo musubati yoko kolenda nande takurubelia ngo jisobo musaje mu murabuka abambu na base no kono chipande chose nda bible yamo naende tebi musubati ngaki ingento gete ngokora aina ara maskani ando kuna kukolende nyomo igolera nabwa nkwanere ngaki amaskani umusacha sikamukao mwanje buno kwa munyomete naende motebi bubisi kisiri mono motebi wano kuchikukuga ebintu byabo byamanyagosagano mukauta maijanga lingaya iga none pin number yesi mitamanyeti umuli neteketarike kalekeria abantu bako menya no boguko enga kiarera yakire tebi mokungu ngaki nimbwate tukasegete nerego nyagotorageriga iga no mokungu ega kwa motebi wono osinjo tete amanye ebintu chibesonya gosiara sikogari na kyuko igwera bako matenga ki na agore bikombe bibitini to igwera hoteli asegete tiga twenda muntu aleta shilingi 200 na ndeko mukao pakora matenga ki hoteli nere abana bafanyikazi baito toligetega egere gako gendoro na buguri shilingi 300 bene nyongina gozonde igokwa manyanga mukao ebinde bisa nerabo igombi yamana soko njongo yo kongali bagari saine liabene na nengo tebinga kim aye echumbi yego na gokine skali yego na gokine kero kwa tebugo maende bono nyerentenze nye neutralize oberebe yemo ensegero boiko ense no boiko mose ense teli mali tati buno kagere igo egere mokini yamate biyamana soko ngali bagari abene okoletro moro video yo bo basabino mugambio mbiro ninjo mino mugambio mbiro.